Illu una paarnaqutigitsimi inissisimasoq angerlarsimaffeqanngitsunut unnuisarfittut novembarip tallimaani 2021 ammarneqarpoq. Paarnaqutigitsimut tikilluaritsi. Angunnguaq Berthelsen angerlarsimaffeqanngitsunut unnuisarfimmi ulluinnarni aqutsisuuvoq. Qamaniipput sinittarfiit, angutit sinittarfiit immikkoorput, arnallu sinittarfiit immikkoorluni. Manna angutit sinittarfiillu naatsorsuussaavoq, inunnut arfinilinnut naatsorsuussaalluni. Taava siniffiit sapinngisamik inissat atorluarniarlutigu inissitsiternikuuvagut. Taavalu pigisannguaminnik atisannguaminnik ilisaqassaguni aamma ilitsivissaqarluni. Kisianni ataavartuunnginnami manna inissiaqarfittut taava unnuisarfiinnaammat taamaammat pisatsersorujussuagaanngilaq, kisianni pisariaqartut tamaasa tassa kialaarneq siniffik qipik akiserlugu. Manna angutinut naatsorsuussaavoq, tassa nalinginnaasumik angutit amerlanerusaramik angerlarsimaffeqanngitsut unnuiffissaaleqisartut. Taava arnat ikinnerusarlutik akuttunerusarput. Kisianni soorunami angutaannaaviuppata immaqalu unnuisussaagut angutit arfineq-pingasuuppata taava tamarmik angutaannarnik immersinnaasarpagut. Tassa oqaatigaat arnat ikinnerusarmata maani arnanut siniffissap marluinnaasut. Suu, tassa marluinnaapput, kisianni soorlu sillimmateqarpugut arnat pingasoriaataassagaluarpata natermi aamma matrasilersinnaavarput ataatsimik. Akunnattoorfimmi soorunami orniginanngikkaluarpoq, kisianni tassa allatut ajornassagaluarpat taamatut sillimasarpugut. Misilittakkat qanoq takutikkamikku arnat ikinnerusartut angerlarsimaffeqanngitsut? Suu, tassa arnat nalinginnaasumik immaqa ataasipajaaginnaasarput unnuisartut taamatut allanngorartarput. Angerlarsimaffeqanngitsunut unnuisarfik ukioq januaarimi Qeqqata Kommuniata pilersippaa inissiaqarfiullu Tuapannguit errorsisarfigisimasaani inissisimasimagaluarluni. Taannali oqoqarmat matuneqarsimavoq oqoqalersimasoq unnuisarfiutissallugu peqqinnanngimmat. Sisimiuni angerlarsimaffeqanngitsoq qanoq amerlatiginersoq erseqqissumik kisitsisaatigineqarsimanngillat. Ukiunili makkunani naluneqanngilaq angerlarsimaffeqanngitsut takussaalersimasut. Tassa kisitsisit taakkua nikingaatsiartarput. Sulileqqaarama 2020 142, 145 missaaniinnerarpaa kommuni tamakkerlugu. Kisianni illoqarfimmi sumiinnersut inissinneqarneri, sumiinnersut ilaatigut nalunartarlutik. Tassa nalunaarsortiffeqannginnami toqqaannartumik, adresseqanngitsut kisianni takusinnaasarput soorlu massakkut 49 missaaniipput. Kisianni ukiaq inissisimaffiat allamiikkallarmat atuisut ulluinnarni qulit anguneq ajorpaat, tassa unnuiartortartut ulluinnarni qulit inortarpaat. Taamaammat sumiiffissaq aamma ujartornerani taanna sunneeqataasimavoq. Sisimiuni unnuisarfeqalerneratigut qanoq amerlatigisut angerlarsimaffeqannginnersut takuneqarsinnaaleriartorpoq. Tassa taakkua immaqa illoqarfimmiit kikkunuku atorfissaqartitsivissut taakkua immaqa nalunnginnerulerpagut, sumiiffissaqivinngissut. Arlallit adresseqanngikkaluarlutik arlaat ineeqqami attartorlutik immaqa inissittarput immaqaluunniit arlaannik tukkusarlutik. Tassa taanna nalusarpoq aamma. Unnuisarfeqalermalli atuineq qanormitaava pisariaqartitsisunit tiguneqarpa? Assigiinngitsorujussuunikuupput soorunami ammaqqaaratta ilisimaneqarpiannginnami taamanikkut atuisut ikinnerarsuupput. Taava kisianni ilisimaneqaleriartornera, nalunnginneqarnera annertusiartortillugu soorunami amerliartulerput. Taava soorlu aamma oqaatigillatsiariga suli naluarput qanoq siunissami annertutigisumik pisariaqartitsineq annertutigissanersoq. Tassa oqaatigivat arfineq-pingasunut unissaqartoq sinnissagaluarpatigimmi ulikkaartoorluni allallu immaqa isorusukkaluarlutik. Tassa taakkua soorunami tamanna aamma apeqqutaavoq ilumut inissaqavissunnginnersoq, imaassinnaagami aamma ilai ilaquttaminnut unnuigallarsinnaasut apeqqutaallutik qanoq pisariaqartitsisut annertutiginersut, ilaqarsinnaagami immaqa nalunngisaminnik tukkulaarsinnaallutik ulloq ataaseq. Kisianni soorunami tamakkua anguallaartinnagit qullersaqarfitsinnut qinnuteqaatigiumaarparput kommunalbestyrelsimullu ingerlateqqillugu anginermik pisariaqartitsineq kissaatigineqalissappat. Tassa manna illu angerlarsimaffiusimavoq nalinginnaasoq allanngortippallaarujussuarnagulu aamma massakkut atorneqalerluni, taamaammat perusuersartarfik uffarfik aamma tamaani periarfissaavoq. Suu, kisianni tassa kinguaattoorutitta ilagivaat taanna, sulisut unnuisullu immikkut perusuersartarfeqartariaqarneranut WC avittariaqarnikuuarput, taamaalillunga affarlia sulisunut WC-ulluni taama una unnuisunut uffarfilerlugulu. Tassa imaappoq uffarnissami pisariaqartitsisut tamani aamma uffaatigisinnaassappat unnuillutik. Ini isersimaarfiusinnaasut aamma maaniippoq, angerlarsimaffippalaarpoq, iikkami assiliaqarpoq, suuffeqarluni fjernsyneqarluni. Angerlarsimarpalaartut misigisimassapput maani unnuisartut. Suu. Tassa taanna pingaarutilerujussuuvoq aamma inunnut artorsaatilinnut. Soorunami imatut aalajangertoqarnerarpoq piaariinnarlunga ini annaanniarlugu, kisianni inuit tamatigut artorsaateqartut nammataminnik sapiliisut akiliisinnaajunnaartarput immaqalu ilai imigassamut nakkarsinnaasarlutik. Taakkua pisariaqartitaat annerpaasarpoq toqqissisimasinnaanissaq siumut aallarsinnaassagaanni. Taamaammat takusinnaavarsi sapinngisannguarput tamaat ini nuannersunngortinniarnikuuarput. Naak pisattagut kusanarnerpaanngikkaluartut kisianni nuannersumik inissitsiteratsigit taamaalillugu ini nuannersitillugu. Tassa inunnguaqarpoq aamma uummatigilluinnartunik soorlu pisattaminni immaqa iluatikkullugit iginnarusunnagit uagutsinnut sianersinnaasarput. Soorlu issiaminnik amigaateqarnersugut. Imaluunniit suut arlaat pisataasinnaasut. Soorlu aamma malugisinnaassagissi makku qalipakkat kusanartut alutornarsalaarlugit. Kippariffaarissumik inissinnaagit kisianni soorportusiartulaartillugit. Tamakkua sunnguugaluartut annertoorujussuanngikkaluartut malunnaataasinnaasarput inerpalaartitsisinnaaneranut. Taavalu aamma nerriveqartarpugut maani piumagaangamik inukkassinnaapput, oqaluttuaqattaassinnaapput. Nuannisaqatigiinneq imatut tassa taallugu inuk eqqissisimanissamik pisariaqartitsisup tamakkuninnga pissarsiffissaa. Unnuiartortut qanoq pisinnaatitaaffeqarpat igaffik eqqarsaatigalugu? Nerisassiorsinnaatitaapput, imaluunniit nerisassanik kissaasinnaatitaapput. Igaqarpugut kissarsuutit mikroovnillu, qalattuliuutit kaffiliorfiillu. Tassa imaappoq arlaatigut nerisassiorusukkunik tamaani igasinnaatitaasarput. Kisianni nammineq tamakkua nerisassat isumagisarpaat. Taamaallaat igat allallu atortussat maanngaanniit atukkiussinnaasarpagut. Tassa manna akiliussineq ajorpoq nerisassanut. Akiliussineq ajorpoq. Kisianni neriniartarfeqarsinnaasarpoq ilaannikkut tuninngitsuukkaminnik immaqa iginnarnissaannik pitsaanerutillugu tunniussisinnaasartut. Tamakkua aamma soorunami nuannaarutigineqartaqaat inunnik aningaasatigut inissisimanerluttunik. Angunnguaq manna aamma eqqorsisarfinnguaqarpoq, taava qanoq atuisinnaatitaappat tamaani? Tassa tunngaviusutut immaqa taaneqarsinnaavoq sivitsorneqarnikuuneranut atuisinnaasut, siullermik qulingiluanut ammartarnikuugaluaratta. Taava ullaakkut arfineq-pingasunut matoqqilluta. Taava atisaminnik soorlu imaassinnaagami angerlarsimaffeqannginnamimmi ukua atisaminnik eqqorsiffissaqarneq ajorlutik. Taamaalillutik eqqorsinissamut periarfissaqarneq ajorput siullermik. Tassa qulinut nipaarsaarneq aallartittarami. Kisianni tassa periarfissaqarput maani eqqorsisinnaallutik. Suu, tassa eqqorsiveqarlutalu panersaaveqarpugut. Eqqorsinermut qaqorsaatit. Aamma soorunami uffarfeqarpugut. Uffarnissamik pisariaqartitsippata. Illu angivallaanngikkaluarluni unnuisarumaartussat pisariaqartissinnaasaat pingaarnerit tamaaniipput, siniffissaqarput, uffarfissaqarput, isersimaarfigisinnaasaqarlutik, igaffimmik atuisinnaallutik eqqorsisinnaallutillu. Ataavartuunissaat naatsorsuutigaarput soorunami pisariaqartissappat amerlanerusut atorfissaqartitsisut taava allamut immaqa taanna nuuttaraqassaagut. Atorfissaqartinneqartut malillugit taakku angissuseq inissittarami. Piffissaq qanoq ikkaluarpalluunniit illu ulloq unnuarlu orninneqartuaannarsinnaavoq, arfinilinnillu sulisoqarluni paarlakaattunik sulisullu allaffeerannguaqarput. Tassa paarlakaattumik sulisassapput, unnuarsiortartut aamma ullukkoortarumaarput. Taava kisianni uanga allaffisornerit ingerlannerusussaagakkit taanna ullukkoorneq annerusumik tigummissavara. Tassa sulisut marlukkaartartussaapput. Unnuarsiortut marluk, ullukkoortullu marluk. Taamaalillutik oqaloqatiginnittoqalissappat sulisut marluusartussaassagamik. Taava sapinngisannguarput tamaat manna aamma sinittarfik allaffik eqqissinartunngorsarlugu suliarinikuuarput takusinnaavarsi. iikkat imaaliallaannaq akimut tusaaneqarsinnaanngitsut nipaallisaasornikuuagut natersualerlugu. Taamaalillugu toqqissillutik oqaloqatiginikuusuttut tamaani aniatitsisinnaapput pisariaqartitsissagunik. Tassa taanna toqqammavippoq pingaarnerpaaq inuit artorsartut oqilisaannissaatigut. Sulisutigut assut nuannarivara piumassuseqarneri. Ila uanga isumanni imaakkami illoqarfimmi angerlarsimaffeqanngitsut ilaanni sumiginnagaa isigisarmatigit. Kisianni nuannarivara piumallutik, piumassuseqarlutik, sulisussat ulloq unnuarlu paarlakaattumi. Sulerusullutik orniguttut aammalu Angunnguup piareersaassiarisimasai torrannermik nalorninata, nalornissutissaqarnata, ersissutissaqarnatalu malunnarpoq tamatta sulisussat oqitsumik aallartilersugut. Imaakkami aallartikkatta nassuiaatit erseqqaareersut uteqattaagassaanngitsulluunniit takutinneqareermata. Angerlarsimaffeqanngitsut unnuisarfeqartiinnarnagit inuttut ingerlariaqqinnissaat aqqutissiuunneqartassasoq kommunip siunnerfigisimavaa. Taamaammat Majoriaq Qeqqata Kommuniani ilaqutariinnut kiffartuussivik atugarissaarnermullu immikkoortortaqarfik kiisalu katsorsaavik Allorfik suleqatigalugit ikorfartuisoqartassasoq Nicki Berthelsen oqarpoq. Inuk ikiugassaasoq ikioqqusorlugu ikiortussaatigut taanna soorunami neriuppugut aamma atorneqarluarumaartoq. Tigulluarneqarumaartorlu angerlarsimaffeqanngitsuniit. Tassami ikiorusullu taanna iliuuseqartugut kivitsikkusuttut aamma ikiorneqarusuttoq taakkua ikiorumaaratsigu. Unnuisarfiullu aqutsisua ingerlariaqqinnissamut ikorfartueqataasassaaq soorlu allaffissornertaanut tunngasinnaasunik. Imaappoq kommuni allaffianut allanullu qarasaasianut attaveqarnerit soorlu arlaat qinnuteqaasiorsimappat oqaloqatiginnikkusulluni imaassinnaasoq ikioriga tassuunakkut. Ikioqqusup tamarmi ikiortussaatigut kommunimut. Kisianni kommunimukarnissaq ilaatigut oqimaassinnaasarami taamaammat aamma inulerisut maanngarlutik illumut aamma oqaluukkiartortarsinnaanerat periarfissaqarpoq taamaammat ullaakkut arfineq-pingasut matuinnarnata ulloqeqqata tungaanut maaniissinnaapput. Inulerisut aamma kommunip ammaffiani sulisut naliinnarmik maanga alakkaasinnaaniassammata. Unnuisarfik isumannaatsumik ingerlanneqartussaammat soorunami malittarisassaqarpoq. Isumannaallisaanermut allanullu tunngasut erseqqissumik allassimasuutigineqarlutik aammalu imigassartorsimasut ikiaroortulluunniit iseqqusaanatik. Taakkua pingaarnerpaatut inissittarpagut aalakoorsimannginnissaq, tassa putumannginnissaq. Taavalu ikiaroorluni maannganginnissaq. Taakkua soorunami toqqammaveqarsinnaasarput ukua inuttut tunuliaqutaat assigiinngitsorpassuusaramik. Ilaqarsinnaasarput inuunermini sakkortuumik atugaqarsimasut tamakkua aqqusaarlugit soorlu. Meeraallutik immaqa sakkortuumik aqqusaakkatit tunngaviullutik toqqissisimajunnaartartut eqqaminnik aalakoortoqaleraangat. Ikiaroornartumik imigassamik atuisimagaanni maanga isertoqarsinnaanngilaq. Ajornarpoq. Tassa malugisimaarlugu taama oqaraanni. Suu, imaluunniit tipaartut. Taanna aamma soorunami unnueqqaarneraninngaanniit ingerlaannaq pingaarnertut nassuiaatigisarparput. Taamaammat aalakoonngikkaanni tikilluaqqusaakutsoortarput. Angunnguaq Berthelsen angerlarsimaffeqanngitsunut unnuisarfeqalermalli unnuisarfimmi aqutsisuuvoq. Aperaaralu angerlarfissaqaratik unnuiartortartut unnuiffigisinnaasaminnik periarfissaqalernertik qanoq isumaqarfiginerlugu unnuisarfimmi sulisunut oqaatigisarneraat. Soorunami qujasartorujussuupput nuannaarutigalugulu containeriniikkunnaarlutillu quiniikkunnaarlutillu maaniinneq sinikkunnaarnertik. Aamma ilaqarsinnaasaramik atugarliorutassami avaannguugaluaqalutik kisianni naammagittaarlutik inuusariaqartartut. Allamut sumiiffissaqannginnertik peqqutigalugu. Taamaammat ammaqqaaratta assut nuannaarutigineqaqaaq taamatut periarfissaqalerlutik toqqissillutik siniffigisinnaasaminnik. Tassa ilisimavarsi sumiittarsimanersut unnuisarfeqanngikkallarmat containerit quit immaqalu majuartarfeqarfiit sumiugaluarnersorlu. Ilisimavasi sumiittarsimanersut? Taanna uanga inuttut immaqa nalunnginneruinnarpara ukua nammineerlutik oqaluttuarneq ajorput taamatut. Soorunami. Taanna nunaqqataasutut nalunnginnarpara. Unnuisarfittaaq Angunnguup oqaluttuaritillugu eqqaatsiagaasa ilagaat Arnat angerlarsimaffeqaraluarlutik qimarngusariaqartartut. Imaassinnaavoq siunissaq allanngoriataartoq soorlu ilisimaneqarlualerpoq tamakku arnat persuttagaasartut qimarnguissaaleqisut nikinneq ajuleqqasut. Imaannaluarput siunissaq takusukkumaarpoq imaassinnaavoq tamakku amerlisut. Tassa unnuisarfimmut saaffiginnittartut tassaaginnanngillat angerlarsimaffeqanngitsut aammali angerlarsimaffeqaraluarlutik qimarngusariaqartartut ilaatigut meerartaqartarsinnaasut. Taakkua socialvagtit attavigisarpagut pisariaqartitsinikkut uagut maani meeqqani unnuititseqqusaannginnatta. Inersimasunuinnarnertuugami manna unnuisarfik. Taava socialvagtip taakku isumagisarpaat arlaannut inissikkallarsinnaanersut. Sisimiuni qimarngueqarunnaarsimammat qimarngunissamik pisariaqartitsisut angerlarsimaffeqanngitsut unnuisarfiat periarfissatut isigeriataarsinnaasarmassuk angerlarsimaffeqanngitsunut unnuisarfiup qanoq siunissami atorneqartarsinnaanera suli eqqartorneqanngikkaluartoq. Angunnguaq oqarpoq qimarngusariaqartartut ornissinnaasaminnik pisariaqartitsisartut. Arnaqarsinnaagami soorlu immaqa persuttagaasartunik imaluunniit toqqissisimanatik inuusunik qimaaffissaqarnatillu nikeriarneq ajuleqqasut. Tamakkua soorlu imaassinnaagami allannguititsisinnaasut. Sisimiuni innuttaaqatigut ajunngitsuliorusullutik angerlarsimaffeqanngitsunut unnuisarfimmut tunissuteqarusuttartut Angunnguup eqqaatsiareerpaa aammali oqaatigaa nujaleriffiit ilaat juullilernerata nalaani unnuisarfimmi atuisunut akeqanngitsumik nujaagaaniarlutik neqerooruteqarsimasut. Nammineerlutik oqarnera malillugu angerlarsimaffeqanngitsunut uummatiliullutik. Salon Inuit, Inooraq Heilmann Kreutzmannikkut, Emilia Dahl Lennertikkut taakkua nujaleriffiutaat soorlu tamakkua neqeroortut akeqanngitsumik nujalerisinnaallutik juullilernerani akiliisitsinngikkaluarlutik. Soorlu tamakkua nuannaarutigineqartartorujussuupput aamma. Tamakkua ajunngitsuliorusuttut nammineq saaffiginnittaramik? Suu, tassa uagut ujartuineq ajorpugut. Taakku inuit illoqarfimminngaanniit nammineq uagutinnut taamatut nalunaartarput arlaannik sorusukkaangamik. Angerlarsimaffeqanngitsunut unnuisarfik illumi pioreersumi nutarterneqarsimasumili novembarip tallimaani atorneqalerpoq, taannalu Paarnaqutit itsimi inissisimavoq.